Зарема Ханум – легендарная певица. С ее творчеством знаком, наверное, каждый крымский татарин. Ее можно узнать из тысячи. Она отличается особым шармом и стилем. Зритель соскучился по ее концертам. Сама Зарема Ханум – это наша звезда, более 50 лет своими выступлениями освещающая нашу эстраду. Она богиня. Sağındım, olar da meni sağındı ğaliba, ğaliba da pek sağındılar. Bu 30 yılnıñ arasında men daa çoq bir şeyler yapar edim, amma olmadı. Yırlaycaq qadar bir daa kerek olsa, bir vaqıt yoq demem. Мы то поколение уже детей, подростков, кто вырос на ее песнях, да, и эти песни до сих пор слушают, слушает и молодежь, это очень радует. Атмосфера шикарная. Я выросла на этих песнях, каждую песню практически знаю наизусть, подпеваем всем залом. Ebet, qasevet ettim. Yırlap olarmı, yoqmı, çünki Alla qısmet etse, 18 degilim. Amma quvetim bar. Атмосфера была невероятная. Я была уверена, что зрители, которые придут на этот концерт, каждая песня Заремы Ханум в сердцах этих зрителей. И именно так и произошло. В конце, когда зрители встали под песню «Здравствуй, Крым», прям мурашки по коже, слезы на глазах. Unutmadılar, çünki bu yırnen çoq bağlı, er kesniñ ömüri bağlı, Qırımğa qaytqan zamanı bağlı. Biz Zuyadan 17 adam keldik. Zarema hanum içün bek memnun oldumız. Bu meni yaşlığım. Я так насладилась. Сейчас мне 88, еще 88. Я хочу прожить и слышать эти песни. И чтобы дети слышали, мои внуки, правнуки. Атмосфера была э, непередаваемая, столько эмоций. Зарема Ханум – это достояние крымско-татарского народа, легенда. Türküni güzel söyle, sevgi aqqında ne olsa olsun, közüm ögüne Qırım ketirip, öyle yırlayım. Bütün sevgimi Qırımğa bağışlayım. Qırımğa bağışlamaq, o halqqa bağışlamaq demek. Şu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzelim.